Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Apoteker 36 UHAMKA, saya Nur Afifah sebagai pasien Dan saya Nur Fajira Sofianti sebagai apoteker. Kami akan mempraktekkan video swamedikasi batuk pilek dan demam pada ibu hamil. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya Nur Fajira Sofianti, apoteker yang bertugas pada pagi hari ini. Ada yang bisa saya bantu, Ibu? Saya mau beli obat batuk pilek sama demam buat ibu hamil kakak saya. Oh gitu, Ibu boleh tahu hamilnya sudah berapa bulan ya? Mau jalan 5 bulan, Mbak. Baik, untuk gejalanya apa saja, Ibu? Dia batuk, terus hidung tersebat sama rada demam gitu, Mbak. Oh baik, untuk batuknya berdahak atau kering ya? Berdahak, Mbak. Oh, batuk berdahak, baik. Mohon maaf, apakah sudah pernah melakukan perawatan sebelumnya, kakaknya? Kakak saya baru hirup-hirup minyak kayu putih aja, Mbak. Oh, baru pakai ini aja ya, minyak kayu putih aja ya? Iya, untuk apakah ada alergi, Mbak, dari kakaknya, obat-obat tertentu gitu sepertinya? Nggak ada, Mbak. Oh, aman ya berarti ya? Oke, baik kalau gitu, tunggu sebentar ya, Bu, saya ambilkan obatnya. Iya. Ya baik Ibu, ini obat-obatnya. Ya, di sini ada Silex sirup Ibu, ini untuk mengatasi batuk berdahak, flu-nya. Kemudian ini ada Sanmol, isinya paracetamol untuk mengatasi demamnya. Dan di sini ada Vitalongse untuk meningkatkan daya tahan tubuhnya. Untuk cara pemakaiannya, Silex ini 3 kali 1 setelah makan, 1 sendok makan atau 15 ml ya Ibu. Kemudian untuk menggunakan paracetamolnya, jika masih demam, dijeda 1 jam setelah penggunaan Silex ya Ibu, 1 kali minum 1 tablet saja. Tapi jika demamnya sudah hilang, Ibu bisa menghentikan penggunaan paracetamolnya, cukup menggunakan Silexnya saja. Lalu untuk daya tahan tubuhnya, tadi ada Vitalongse. Vitalongse ini cukup 1 kali 1 aja, 1 tablet selama 1 hari. Bisa diminum pagi, siang atau sore. Hanya lebih baik dia digunakan pada pagi hari. Jika Ibu memilih untuk minum pagi hari, maka konsumsi 15 menit setelah penggunaan Silexnya. Ya baik Ibu, apa ada informasi tambahannya lagi yang dibutuhkan? Obat ini aman untuk ibu hamil, Mbak? Oh tentu Ibu, di sini Silex ini karena dia adalah herbal, maka dia aman untuk ibu hamil. Nah untuk paracetamolnya biasanya itu efek samping yang terjadi itu dia mual muntah, tapi Ibu tenang saja karena tidak semua orang mengalami efek mual muntah ini. Jadi hanya segelintir orang saja. Lalu untuk Vitalongse-nya ini aman Ibu untuk lambung. Jadi kalau misalnya kakak Ibu punya riwayat mah kronis, itu Ibu nggak perlu khawatir karena ini Vitalongse ini dia udah aman bagi lambung Ibu. Nah untuk cara penyimpanannya, Ibu bisa menyimpan obat-obat ini di dalam kotak obat atau dalam ruangan yang jauh dari jangkauan anak-anak dan juga terhindar langsung dari matahari. Untuk penyimpanannya juga bisa di bawah suhu 30 derajat Celcius. Nah untuk selain itu ada juga pengobatan secara non obat Ibu. Nah caranya dengan mengkonsumsi air hangat dan makan makanan hangat seperti sup ayam atau sup jagung, seperti itu Ibu. Apa ada lagi Ibu informasi yang dibutuhkan? Udah cukup itu aja, Mbak. Baik Ibu, untuk memperjelas apakah penyampaian saya sudah benar, bisa Ibu tolong ulangi lagi penggunaan obat-obat yang ini? Yang untuk Silex, untuk obat batuk dan flu diminum 3 kali sehari sesudah makan. Iya betul. 15 ml atau 1 sendok makan. Iya betul. Kemudian Sanmolnya diminum jika dibarengi dengan Silex di jeda 1 jam. Iya betul. Lalu untuk Vitalongse diminum 1 kali sehari jika dibarengi dengan Silex di jeda 15 menit. Iya betul Ibu. Iya. Ibu untuk informasi tambahannya, nanti jika selama 3-4 hari setelah penggunaan obat-obat ini belum ada perubahan signifikan pada kakak Ibu, saya sarankan untuk membawa kakak Ibu ke dokter kandungan untuk dicek lebih lanjut. Iya baik Ibu, apa ada informasi lagi yang ingin ditanyakan? Udah cukup, Mbak. Iya baik, apa Ibu bersedia ingin membeli obat-obat ini? Iya boleh, Mbak. Baik Ibu bisa menunggu di kasir untuk diproses pemesanannya. Iya oke, makasih Mbak. Terima kasih Ibu, Iya, selamat sama-sama. pagi.
makasih Mbak. Iya.